Bir yılı aşkın bir süredir Gazze'de sivillere yönelik soykırım suçu işlemeye devam eden İsrail, Balkanlarda da hem ticari hem de diplomatik anlamda etkisini arttırıyor. Gazze'deki soykırıma ve binlerce insanlık suçuna rağmen bölge ülkelerinden Sırbistan'ın İsrail'e silah ve mühimmat ihracatında bu yıl rekor kırması dikkat çekiyor. Sırbistan tüm uluslararası tepkilere rağmen ABD'den sonra İsrail'in en büyük mühimmat tedarikçilerinden biri haline geldi. 2024 yılının Ocak-Temmuz döneminde Sırbistan İsrail'e 23 milyon avro değerinde silah ve mühimmat satışı gerçekleştirirken İsrail'e ait askeri kargo uçaklarının ABD'den sonra en çok ziyaret ettiği ülke de Sırbistan oldu. Öte yandan Arnavutluk'ta kurulması planlanan Vatikan modeli Bektaşi Devleti projesinin de en önemli destekçilerinden biri İsrail. Hem Sırbistan hem Arnavutluk hem de Sırbistan'ın hala kendi toprağı olarak görmeye devam ettiği Kosova ile son derece derin ilişkilere sahip İsrail, yakın geçmişte güçlü ve kritik yatırımları ile Bosna Hersek'te de etkisini arttırmaya başladı. Bugün size İsrail'in Balkan ülkeleri ile ilişkilerini ve bölgedeki ticari, siyasi ve diplomatik etkisini anlatacağım. İçeriğimizi beğenip yorum yapmayı unutmayın. Hazırsanız 10-10 başlıyor. İsrail'in Balkanlardaki etkisinden bahsetmeden önce ülke ülke hangi alanlarda ne tür işbirlikleri kurduğunu anlatmakla başlayalım. Son dönemde en çok gündemde olan konu Sırbistan'ın silah ve mühimmat ihracatı. Sırbistan'ın önde gelen savunma sanayi şirketlerinden Yugo Import sadece geçen Temmuz ayında İsrail'e 7,3 milyon avroluk silah ve mühimmat ihraç ederken söz konusu bu devlet firması bu yılın Ocak-Temmuz döneminde İsrail'e toplam 23 milyon avro ihracat gerçekleştirdi. Balkan Araştırmacı Gazetecilik Ağı'nın İsrail'den Haaretz ile beraber elde ettiği verilere göre İsrail'e ait askeri kargo uçaklarının 2024 yılında ABD'den sonra en çok ziyaret ettiği ülkede Sırbistan oldu. Bu rapora göre 2023 yılının Aralık ayından 2024 yılının Temmuz ayına kadar tam 15 askeri kargo uçağı Sırbistan'dan yükledikleri ürünleri İsrail'deki Nevatim askeri üssüne ulaştırdı. Sırbistan'ın bu ihracatı başta Birleşmiş Milletler uzmanları olmak üzere Gazze'deki soykırımdan dolayı İsrail'e silah ve mühimmat satışı yapılmaması çağrısında bulunan tüm uluslararası toplum temsilcilerine rağmen yapması da gözden kaçmadı. Peki ama Sırbistan İsrail'e ne ihraç ediyor? Eski Yugoslavya döneminin en önemli savunma sanayi şirketlerinden biri olan Yugo Import aslında tanktan zırhlı araçlara, havan topu ve raket sistemlerinden mühimmat çeşitlerine kadar birçok şey üretiyor. Ancak İsrail'e satılan ürünler arasında hafif silahlar ve mermiler, roket ve topçu mühimmatları başı çekiyor. Özellikle lojistik destek ve düşük maliyet avantajları nedeniyle bu tür ürünler İsrail'in tercihinde etkili oluyor. Aslında Sırbistan ile İsrail arasındaki savunma işbirliğinin özellikle son yıllarda teknoloji transferi ve askeri modernizasyon ve bazı ortak projelerle daha da geliştiğini söyleyebiliriz. İsrail'in savunma sanayinde ileri teknolojilere sahip olması ve Sırbistan'ın da savunma sanayini modernize etme çabaları iki ülkeyi bir araya getiren en önemli nokta oldu. Özellikle 2000'lerin ilk yıllarında başlayan bu işbirliğinin son 10 yılda hızlandığını ve Sırbistan'ın askeri kapasitesini arttırma hedefinin İsrail'in gelişmiş teknolojiler sunma kapasitesiyle örtüştüğünü söyleyebiliriz. Diplomatik ve siyasi ilişkilerin iyi düzeyde olması ve iki ülkenin karşılıklı çıkarları da bu alanda işbirliğini teşvik etti. İsrail'in Sırbistan'a sağladığı çeşitli savunma ürünleri ve teknolojilerin başında sınır gözetimi, keşif için kullanılan insansız hava araçları, yüksek hassasiyeti ve zırhlı hedeflere karşı etkisi olan anti-tank füze sistemleri, radar ve elektronik harp sistemleri ile termal kameralar geliyor. Yugoslavya'nın askeri mirasını kullanmaya devam eden Sırbistan, özellikle eski Sovyet yapımı tank ve zırhlı araçlarını modernize etmek için yine İsrail'den yardım satın alıyor. İsrailli firmalar ile Sırbistan savunma şirketleri arasında ortak projeler geliştiriliyor ve bu projeler İsrail'in gelişmiş teknolojisiyle Sırbistan'ın yerel üretim kapasitesini birleştiriyor. Gelelim bu iki ülke arasındaki siyasi ve diplomatik ilişkilere. Öncelikle şunu söylemeliyim ki Sırbistan, İsrail'in Balkanlardaki en önemli iki stratejik ortağından biri. Diğeri de
hiç şüphesiz Arnavutluk. Ama bu konuyu şimdilik girmeyeceğiz. Öncelikle Sırbistan'ın dış politikada pragmatik ve çıkarlarını düşünen, bu nedenle de her kesimle arasını iyi tutmaya gayret gösteren çok yüzlü bir devlet olduğunu söylesek yanlış olmaz. Rusya'ya yaptırım uygulamayan ama AB üyeliğinden de vazgeçmeyen, NATO'ya üye olmayan ama ABD ve Türkiye gibi NATO'nun en önemli güçleriyle işbirliğini geliştiren bir ülke aslında. İsrail ile ilişkilerini de karşılıklı çıkar üzerine kurduğuna hiç şüphe yok. Balkanlardaki stratejik konumu ve etkisi nedeniyle Sırbistan, İsrail için önemli bir partner haline geldi. Zira İsrail, Sırbistan'ı Avrupa'ya açılan kapılarını güçlendirmek için önemli görüyor ve bu işbirliği İsrail'in bölgedeki etkisini arttırmasına da yardımcı oluyor. İsrail'e yaptığı savunma işbirliği ise Sırbistan'ın hem bölgesinde hem de Avrupa'da rekabet gücünü arttırmasını sağlıyor. Buradaki en önemli mesele aslında Kosova meselesi olsa da taraflar bunu çıkarları doğrultusunda görmezden gelebiliyor. Sırbistan, Kosova'yı hala kendi toprağı olarak görüyor. Ama İsrail, ABD'nin de baskısı ile 2020 yılında Kosova'yı bağımsız bir devlet olarak tanımıştı. 2020'deki aynı anlaşmayla Sırbistan, Tel Aviv'deki büyükelçiliğini Kudüs'e taşımayı kabul etse de bu karar hala uygulanamadı. ABD'nin 2020 yılındaki Washington Anlaşması sürecindeki arabuluculuğu iki ülke arasındaki ilişkilerin ekonomik ve siyasi düzlemde ilerlemesine önemli katkıda bulundu. Ancak bir konuya dikkatinizi çekmek istiyorum. İsrail ve dolayısıyla ABD ile ilişkilerini geliştirmeye devam eden Sırbistan'ın ilerleyen dönemde geleneksel müttefiki Rusya ile arası açılabilir ve Sırbistan er ya da geç tarafını seçmek zorunda kalabilir. İsrail Cumhurbaşkanı Isaac Herzog geçen Eylül ayında önce Sırbistan'a, akabinde bölgenin bir diğer önemli ülkesi Arnavutluğa kritik ve önemli iki ziyaret gerçekleştirdi. Bölge ülkeleriyle etkin bir işbirliği geliştirmek için 30 yıldır stratejik adımlar atan Tel Aviv yönetiminin Balkanlardaki siyasi ve diplomatik arayışlarının bu iki durağı çok önemli. İsrail, Balkanlardaki etnik ve dini temelli anlaşmazlıkları ve hatta çatışmaları bir kenara bırakarak birbiriyle düşman iki ülke ile bile aynı anda hem askeri hem de ekonomik ilişkiler kurmayı becerebiliyor. Hatta hem Sırbistan ile hem de tanımadığı Kosova ile eşit derecede ilişki kurabiliyor. Herzog, Sırbistan ziyaretinde özellikle iki ülke arasındaki serbest ticaret anlaşmasının bir an önce imzalanması gerektiğini, zira ticari ilişkiler için büyük bir potansiyel olduğunu vurguladı. Diğer yandan Herzog, Arnavutluğu ziyaret eden ilk İsrail Cumhurbaşkanı olarak da tarihe geçti. Herzog'un Arnavutluk'ta başta Bektaşi lideri Baba Mondi olmak üzere farklı dinlere mensup din adamlarıyla görüşmesi ve bu ziyaretin hemen akabinde Vatikan modeli bir Bektaşi devleti fikrinin ortaya atılması da son derece enteresan bir gelişme oldu. İsrail, Sırbistan ve Arnavutluk başta olmak üzere bölgedeki birçok ülke ile işbirliğini artırarak Balkanlardaki varlığını da güçlendirmeyi hedefliyor. Bu hem ekonomik hem de güvenlik açısından İsrail'e önemli avantajlar sağlayacak. Ayrıca Sırbistan'ın Bosna Hersek, Arnavutluğun da Kosova ile ilişkileri İsrail için bölgesel güvenlik politikaları açısından önemli bir bağlam yaratıyor. İsrail, Bosna Hersek ve Kosova gibi nüfusunun çoğunluğunu Müslümanların oluşturduğu ülkelerde de ilişkilerini kendi çıkarları doğrultusunda sorunsuz bir şekilde geliştirmek istiyor ve geliştiriyor da. İsrail ile en yakın müttefiki ABD, Balkan ülkelerinin özellikle de en etkili iki ülke Sırbistan ile Arnavutluğun tamamen AB'nin ve Vatikan'ın hegemonyası altına girmesini kesinlikle istemiyor. Bu noktada özellikle bölgedeki Müslümanların AB hegemonyasına karşı Türkiye'ye yakın bir pozisyonda durmayı tercih ettiği de görülüyor. Balkanlarda daha aktif bir role sahip olmak ve fiziki olarak da varlığını arttırmak isteyen İsrail, bu bölgede savunma ve ekonomik işbirliği arayışları içine girdi. Türkiye ile açık bir ihtilafa düşen İsrail'in Balkan ülkeleri ile kurduğu siyasi, ekonomik, askeri, diplomatik ve stratejik işbirliği bir nevi Türkiye'yi batıdan da çevreleme politikasının bir parçası olabilir. Zira Türkiye, Balkanlarda sadece Müslümanların yoğun olduğu ülkeler için değil, Sırbistan, Karadağ, Arnavutluk ve Kuzey Makedonya gibi ülkeler için de son yıllarda önemli bir stratejik partner haline geldi. İsrail bir yandan işbirliğini geliştirirken bir yandan da yeni Osmanlıcılık, radikal İslam ve Türk tehlikesi gibi söylemleri ortaya atarak Balkan ülkelerindeki yöneticileri de yönlendirmeye çalışıyor.
İsrail, Balkanlarda özellikle gayrimenkul, inşaat ve altyapı, turizm, teknoloji, tarım ve savunma sanayi alanlarında önemli yatırımlar yapıyor. Bölgenin Avrupa'nın son derece yakınında bulunan stratejik konumu, büyüyen ekonomileri ve gelişmekte olan altyapısı İsrail şirketlerini Balkanlarda yatırım yapmaya teşvik ediyor. Ancak İsrail yatırımları aracılığıyla önce yerel, akabinde de devlet idarecilerini etkisi altına almaktan da geri durmayacak gibi duruyor. Bunun önemli bir örneği kısa bir süre önce Bosna Hersek'te yaşandı. Mostar şehrinde bulunan ve iflas eden Alüminyum isimli devlete ait köklü alüminyum fabrikası 2019 yılında üretimi durdurup kapısına kilit vurmuştu. 2020 yılında fabrika İsrailli iş insanı Amir Gross Kabiri'ye satıldı. Ne hikmetse yıllardır zarar eden bu fabrika sadece 3 yıl içerisinde 550 milyon avro ciro yapan bir şirket haline geldi. Bosna Hersek'teki alüminyum firması önce Mostar'ın Hırvat tarafındaki Zrinski futbol takımına ana sponsor oldu. Akabinde de zaman kaybetmeden bir medya organı satın almak için harekete geçti. Kabiri özellikle Hırvatların kontrolündeki bazı medya şirketleriyle görüşmeler gerçekleştirdi. Kabiri, Bosna Hersek'te bir medya şirketi satın alacağını ve akabinde İsrail'den buraya önemli gazeteciler getireceğini belirterek medyanın polis ve yargı organları kadar önemli olduğunu da söyledi. Enerji, savunma ve hatta ilaç sanayi de İsrail'in yatırım için ilgi duyduğu diğer alanlar. İsrail'in Balkanlardaki ekonomik gücü arttıkça hiç şüphesiz siyasi gücü de artacağı benziyor. Mostar şehrindeki alüminyum fabrikasını satın alan Abraham Grup ve yine başında Kabiri'nin bulunduğu İsrail Ticaret Odası'nın destekleriyle 2023'te Mostar'da Uluslararası Mostar Ekonomi Forumu düzenlendi. Forumun o yılki partner ülkesi tahmin edeceğiniz üzere İsrail oldu. Daha önce Türkiye'de bu foruma partner ülke olmuştu. Ama meselemiz bu değil. Foruma gelen İsrailli iş insanları Bosna Hersek'i bölgenin lider ülkelerinden biri yapacak yeni yatırımlar ve tecrübeler getireceklerini söyleyerek siz ve ülkenize güveniyoruz mesajı vermişti. Abraham Grup Yönetim Kurulu Başkanı Kabiri, Bosna Hersek halkına yardım için burada olduklarını söyleyerek İsrail'de eskiden küçük sorunları olan bir ülkeydi. Altınımız, elmasımız, doğalgazımız, petrolümüz yoktu. Ancak inovasyon ve yetenekleri sayesinde Orta Doğu'nun en güçlü ülkesi haline geldi. Bosna Hersek'te de aynı kalitenin olduğuna inanıyorum ifadelerini kullanmıştı. Daha enteresan bir açıklamayı ise aynı foruma katılan İsrail Dışişleri Bakanlığı Balkanlar Dairesi Başkanı Dan Oryan yaptı. Eğer bana soracak olursanız Bosna Hersek'in Balkanlardaki küçük İsrail olacağına şüphem yok. Ama aynı zamanda Balkanlardaki büyük İsrail'de olabilir. İsrail buraya sadece kendisi kazansın diye değil, işbirliği ve beraber kazanalım diye geldi. Son maddede bu küçük İsrail konusuna ve bununla ilgili komplo teorilerine değineceğim. Ama şimdi ilgi çekici bir diğer başlıkla devam edelim. İsrail 2020 yılında dönemin ABD Başkanı Donald Trump'ın arabuluculuğunda imzalanan Washington Anlaşması ile Kosova'yı resmen bağımsız bir devlet olarak tanımıştı. Aslında anlaşma Sırbistan ile Kosova arasında ekonomik normalleşme anlaşması olarak lanse edilse de bazı maddeleri çok enteresandı. Buna göre Sırbistan, İsrail'deki büyükelçiliğini Tel Aviv'den Kudüs'e taşıyacak, Kosova İsrail'de Kosova'yı bağımsız devletler olarak tanıyacak, Kosova'da büyükelçiliğini Kudüs'te açacaktı. Peki ama ekonomik normalleşme nerede? O dönem Beyaz Saray yetkilileri bu anlaşmayı dünyayı daha barışçıl bir yer kılmak için Başkan Trump'ın mümkün kıldığı tarihi bir anlaşma olarak nitelendirmişti. Peki ama İsrail ne alaka? Anlaşmada İsrail'e verilen bazı jestler de dikkat çekmiyor değil. Bu jestler de o dönemde Trump yönetiminin İsrail'in uluslararası arenadaki durumunu iyileştirme çabasının bir parçası olarak değerlendirilmişti. Gelelim bir süre gündemi meşgul eden Vatikan modeli Bektaşi Devleti'ne. Arnavutluk Başbakanı Edi Rama'nın geçen Eylül ayında Vatikan modeli bir Bektaşi Devleti kurma düşüncesini açıkladığını ve o günlerde bunun ciddi tartışmaları da beraberinde getirdiğini hatırlarsınız. O dönem bu konuyu derinlemesine ele alan araştırmacı yazar Osman Atalay, Türkiye'de 13. yüzyılda tohumları ekilen, 14. yüzyılda Kosova'nın fethiyle Balkanlarda da filizlenen Bektaşi tekkelerinin
zaman içerisinde ABD'nin aparatına dönüştüğünü vurgulamıştı. Çok yerinde bir tespit. Esasında Balkanlarda yaşanan tüm değişimler planlı bir sürecin de parçası. Çok detayına girmeyeceğim. Ancak Bektaşi Devleti projesi ile Atalay'ın dikkat çektiği bir diğer nokta, Baba Reşat Bardi'nin 2011 yılında ölmesinin ardından ABD'nin de desteğiyle Arnavutluk'taki Bektaşilerin başına eski bir Sigur Rimi, yani Arnavutluk KGB'si ajanı olan Baba Mondi'nin getirilmesi oldu. Eğer Bektaşiler bir devlet kurarsa Baba Mondi de Bektaşilerin papası olacak. Bektaşi devleti fikrinin açıklanmasından hemen önce İsrail Cumhurbaşkanı Herzog'un Arnavutluk'ta Baba Mondi ile görüşmesi ve Baba Mondi'nin Gazze'deki soykırım sürerken Herzog ile görüşen ilk Müslüman din adamı olması büyük eleştirilere neden olmuştu. Olası bir Vatikan modeli Bektaşi devleti projesinin ardında ABD'nin olduğu, İsrail'in de bunu desteklediği artık aşikar. Ama o dönemde öne sürülen bazı komplo teorileri de var. Az önce değindiğim Bosna Hersek küçük bir İsrail olabilir ifadesini de bilerek bu konuya dahil etmek istedim. İsrail hem ekonomik hem de siyasi anlamda Balkanlardaki etkisini neden arttırıyor? Acaba Orta Doğu'daki gücünü ve hatta topraklarını kaybetmesi halinde kendi halkını yerleştirebilecek bir coğrafya ya da bir toprak parçası arayışında olabilir mi? İçeriğimizi beğenip ve yorum yapmayı unutmayın. Balkanlara dair yeni içeriklerde görüşmek üzere. Bir yılı aşkın bir süredir Gazze'de sivillere yönelik soykırım suçu işlemeye devam eden İsrail, Balkanlarda da hem ticari hem de diplomatik anlamda etkisini arttırıyor.